Усламҫӑсен, уйрӑм ҫынсен налук деклараци памалли тӗп тапхӑр ака уйӑхӗнче вӗҫленет. Анчах та вӗсенчен чылайӑшӗ хальлӗхе патшалӑх умӗнчи парӑмпа саплашма васкамасть. Ҫакӑншӑн вӗсене кивҫене те, ҫиелтен 1000 тенкӗ ытларах тӳлемелле тӑваҫҫӗ. Тупӑш илнӗ те патшалӑхпа пайланма манса кайнӑ ҫынсене куланай пухакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Парӑмсемпе татӑлма уйӑхран ытларах вӑхӑт тӑрса юлчӗ. Хальлӗхе пайталлӑ пулнисенчен 29 проценчӗ кӑна хӑй тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Вӑхӑт вара хӗссех пырать. Деклараци кампанийӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем шутӗнче иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн нумаях ылмашӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам 3 ҫула ҫитмесӗрех машина, хваттер сутса тупӑш илнӗ пулсассӑн тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курма ҫынсене панӑ пулсассӑн налук инспекцине деклараци пама тивӗҫлӗ. Налук инспекцине 2018 ҫулхишӗн деклараци памалли юлашки кун кӑҫалхи ака уйӑхӗн 30-мӗш числи шутланать. Укҫа тӳлесе вӗреннине, сывлӑха ҫирӗплетнине ӗнентерсе патшалӑх тавӑрмалли нухрата ыйтса ҫырнӑ евитсене вара ҫулталӑк вӗҫӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 4-мӗш, 5-мӗш тата 25-мӗш, 26-мӗш кунӗсенче Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫуртра уҫӑ алӑксен кунӗсем иртмелле. Халех каҫхи 8 сехетчен ӗҫлеме пуҫланӑ налук инспекцисенче вӑл кунсенче пур ыйтӑва та татса пама пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Валерий Резюков.